Ассаламу Ӏалайкум. Марша догӀийла шадерш. ТӀаккха суна кхаьчна дакъа тахана доьзалш юкъахь хуьлуш йолу агӀонаш. Доьзал вовшахкхаьчча, кӀант зуда ялийча, оцу юкъахьа церан дахар муха хила деза, церан хӀоранна агӀонна хӀун бакъонаш ю, хӀун лардан дезаш хӀун хӀуманаш ду, иштта цхьа доцца хьахор ду ас, хӀунда аьлча уьш вайн дуккха хезна хӀуманаш ду, тӀаккха хутбанашкахь имамаш дуьйцуш ду, иштта Ӏелам наха дуьйцуш ду, вайн керла хӀума дац и. Амма вайн самое дукхахдолу доьзал юкъахь хуьлуш долу хӀума, иза и бакъонаш хӀораммо вовшийн бакъонаш лар ца яр, уьш атта хетар, оцу тӀехула хуьлуш ду уьш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ТӀаккха ислам дино боккха мах хадийна доьзална. КӀант зуда а ялийна, и чу вирзича, и доьзал кхолабелча, цунна боккха мах хадийна. Оцу доьзал тӀера дӀадолуш ду кхин дӀа долу бусулба нехан умма эр ду-кх вай, тӀаккха вуьшта вайнехан къам дебар, вовшахкхетар дуьйна, иза шадерриге оцу тӀера дӀадолуш ду иза, тӀаккха и вовшахкхетар, и дӀадоладалар Дала пайхамар ма бохха беркате долуш, нийса дӀа ца долийча, юха тӀаьхье дика ца хуьлу цунна. И доха а, галдала а кхерам боккха бу цигахь. Вай гуттар а дуьйцуш ду уьш, вайна юкъахь товш хӀумаш а дац уьш, амма тӀаккха а дуьйна цхьаццахьара хӀумаш леладо вай наха. Шайн кӀантана зуда ялош хӀара цӀа бен хуьлуш хӀума дац хӀара, хазахетар дан дохку шаьш бохуш, цхьаццахьара хӀумаш зуда ялочохь леладо шинне агӀо, шинне доьзало. ЙоӀ агӀо леладо, кӀант агӀо леладо. Мелла Дала пайхамар ма бохха, вай и доьзал болош дӀадолийча, юха тӀехь кхин дӀа долу, шайн тӀехь долу декхарш лар а деш, уьш дӀабахча, цигахь беркат хила, цаьршинна ирсе дахар хилар герга ду иза. ТӀаккха хьенан хӀун бакъо ю, хьан тӀехь хӀун ду аьлла хьахийча, цхьа доцца коьрта хӀумаш хьахийна дуьтур ду вай, хӀунда аьлча дийцаш ворхӀ хӀума ду иза. Уггар хьалха хаа дезаш дерг кӀант зуда ялоша, и доьзал кхоллалуш оцу юкъахьа Дала Къуръан чохь билгал а даьккхина, борша стаг ву цигахь хьалха ваьлла. Борша стаг ву, и ву оцу доьзал дола дан дезаш ву иза, оцу доьзална дуьйна напха латто дезаш ву иза, оцу чохь нийсо лело езаш ву иза, и ларбан безаш ву иза, массо а агӀо цунна тӀехь ю. ТӀаккха Бакъара сурат чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Оцу зударшна шайн бакъонаш ю, оцу майрачун ма-хиллара церан бакъонаш ю, амма وللرجال عليهن درجة, борша стаг даржанехь совнах ву, и борша стаг хьалхе йолуш ву. Зуда яц хьалха хила езаш доьзалехь. Цунна лерам бан а беза, оьшург хилийта а деза, шадерг лело дезаш ду иза, амма борша стаг хила везаш ву цигахь хьалха. И борша стаг хьалха ца хилча, доьзал ца хуьлу, беркат ца хуьлу цигахь, къаьста герга бу иза, Дала пайхамар ма бохху ца хуьлу иза, вай Ӏадатца товш а ца хуьлу иза. Цундела и агӀо ларъяр, уггар коьртаниг и агӀо ларъяр ду. Борша стаг ваа гӀерташ, дӀагӀерташ зударий хуьлу, цунна хила ца луушехь, иштта хӀума ша эгаш ду вайн, вайн ца дезахь. Амма борша стаг ша хьалхара вуй хууш шена и дукъ тӀе а лаьцна, шена тӀехь доккха декхар дуй хууш, и дӀалелаш хилча, и дӀалела вита веза зудчо. Цунна новкъарлонаш ян ца еза, цунна дуьхьал йила ца еза иза, цо шена еш харцо а яцахь, цо шега кхин гӀониг хӀума бохуш дацахь, массо а агӀо цунна новкъарлонаш ян ца еза цо. ТӀаккха иштта оцу борша стагана тӀехь доккха дукъ ду иза, цунна хаа дезаш ду иза. ХӀинца аса хӀара дуьйцуш дерш вайн керла хӀумаш дац хӀорш, амма вайн само еш ца хилча, юха тӀаккха эгаш хилча, ца дийча ца долуш хӀумаш ду. Оцу борша стагана ша зуда ялош, иза цхьа, иштта цхьа ша догӀна ялийна дӀагӀур долуш санна хета дезаш дац цунна. Цунна ша санна адам ша хьадалош дуй хаа деза цунна. Шена чохь санна са дуй хаа деза. Шена санна хӀумаш хетий, моьттий, хала хетий, хаза хетий хаа деза цунна. Хьа а яьлла цхьа лай дӀа а хӀоттийна, пхьегӀаш ела, яа ме, хӀара а де, важа а де аьлла чекхдолуш доций, иза адам дуй хаа деза цунна. Уггар хьалха и ду цунна. ТӀаккха Къуръан чохь Дала билгалдаьккхина ду иза: «وعاشروهن بالمعروف», аьлла. Аша цаьрца йоккхуш йолу юкъаметтиг, Дала, пайхамара ма боху, шайн юкъахь лелаш долу, бусалба нахана юкъахь лелаш долу низамехь яккхалаш боху, цаьрца харцо ма лелае, царна оьшург латтаде, церан сий де, церан гергарчаьрца гергарло леладе, бохуш дуккха хӀумаш догӀу цу юкъе. И хӀума хаа дезаш ду борша стагана. Масала, цхьа ван атта масал далийча эр ду-кх вай. Стаг цхьанхьа гена новкъа волуш, цо шена тӀеюху хӀума кечйийр ю цо, я аг, я уг кечйийр ю цо, цигахь буьйса яккха меттиг шена нисйийр ю цо, массо а хӀуманна цунна кечам бийр ма бай цо. Иштта ша зуда ялош, и кечам бан безий, шена цхьа хӀумаш ша ла дезар дуй, цхьа хӀумаш дона ша гайта дезар дуй, и хаа деза кегийчу нахана. Уьш лардан а деза цара. И хьадалош дерг адам ду иза, цунна шен амал ю. Уггар хьалха билгалдоккхуш дерг цигахь, хӀокхахь вайна юкъахь лелаш дерг иза коьрта хӀума и ду иза, оцу тӀехула дукха хуьлуш девнаш ду. Иза борша стага ша зуда яьлча цунна напха латтар. И напха латтар оцу тӀехула вайна, масала, хӀинца хийла Ӏеласа, оха цхьанне иштта къаьстина девнаш ду уьш, тӀедахьаш ду уьш, оцу рицкъа тӀехула. Дукха дерг оцу рицкъа тӀехула хуьлу-кх иза. И рицкъ дона борша стаг керахь хуьлу, юха дона зуда реза ца хуьлу, тӀаккха иштта Ӏедало суна а луш дуй, хьуна а луш дуй бохуша цхьа пайда боцче а доккху иза, и ахча а къуьйсуш юха. И доьзалш къаста а къаьсташ ю, оцу юкъахь бераш хуьлу, и бераш юха дона, юха тӀаккха и юьйгина тӀам кхега, кочу а йогӀий, и дӀасаийзадеш, и ша дерг рицкъ бахьанехь дӀадолуш хӀума ду иза. Цундела борша стагана хаа деза, кӀантана хаа деза ша зуда ялош, ша чохь тӀекӀелваьлла Ӏан везар воций. Массарна рицкъаш цхьатерра дац, амма шен ницкъ кхочу барамехьа, шен болх, некъ, хӀума нисдан дезаш ву иза, ша зуда ялийна, шен хӀусам нисъян еза цо, цунна шарӀо тӀеэгош долу ваджибашах ваджибаш ду уьш. Ша зуда ялийча цунна напха латтар, цунна тӀейога латтар, цунна хӀусам латтар, юург-молург латтар, иза цунна тӀеэгаш ду уьш. Ваджиб хилла цо кхочушдан дезаш, цо кхочуш ца дахьа, шен аьтто болуш. Цунах къа хуьлуш ду. ТӀаккха вай дийцича шорта ду хӀара, амма вайн цхьа йоцу само эр ду-кх вай. ТӀедахьаш долу хӀумаш уьш дукха долун дера, и само ер дара вай. Керла доьзалш кхоллуш, ма-аллара, дӀадолуш яхьа, беркате долуш, Дала пайхамар боху дӀадоладар, юха кхидӀа дӀахьуш долу дахара, Къуръан чохь Дала билгалдаьккхина хилча, иза тӀедужуш долу декхар дуй хууша, борша стага а зудчо шиммо лардан дезаш ду иза. Шиммо. Цхьамма лардеш, вукхо ца лардеш хуьлуш дац, башхо яц, борша стаг лардеш, зудчо ца лардеш, я зудчо лардеш, борша стаг ца лардеш. Башхо яц, и шинне цхьа барт болуша, вовше ларам болуш, вовше дона чамнаш ца бойуш, халахетарш ца деш, марзо еш, вовше юкъахь, и марзо хуьлу агӀо еш, вайн юкъахь товш дац, эхь ду бохуша цхьа, муьлхха а дона нахана юкъахь долу Ӏадатехь долу хӀума шарӀан дуьхьал догӀуш хилчи, иза лело йиш йолуш хӀума дац иза. И мел чӀогӀа дона къоман чохь доьлла и Ӏадат далахь, наха юкъахь ахь кхийкха ца дахьа, хьан чохь я ма ло хьоьга, и марзо яло хьоьга, и нийсо яло хьоьга. Нахана юкъахь жимма хьо чӀогӀа а хетийта, хьо чӀагӀвелла хетийта, амма чохь ялуш ю иза. Чохь а чӀагӀвелча, нахана юкъахь чӀагӀвелча, тӀаккха хуьлуш бац цунах доьзал. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала тӀаьхьа беркате йойла, оцу тӀехь сайн къамел дӀадерзадо аса. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.